Цӕрӕнуӕтты-коммуналон хӕдзарады темӕ дарддӕр ахӕццӕ кӕндзыстӕм, ӕрмӕст ӕм ныр та иннӕрдыгӕй баздӕхдзыстӕм. Экономикон фыдракӕндтимӕ тохы ӕмӕ гӕртӕмттӕ исыны ныхмӕ хайӕдты кусджытӕ рабӕрӕг кодтой бюджетон фӕрӕзтӕ ассивыны цау. Фыдракӕнд ӕрцыд бындурон цалцӕджы фонды ӕмӕ арӕзтадон хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг куыстуаты бадзырды рӕстӕг. Амынд куыд у, афтӕмӕй Дзӕуджыхъӕуы фондзуӕладзыгон цӕрӕн хӕдзӕрттӕй иуы сӕр ивыны куыстыты рӕстӕг паддзахады дзыппы давӕг йӕ къух атъыста. Арӕзтадон иугонды хицау бавдӕлд ӕмӕ дихгонд бюджетон ӕхца, стӕй адӕмы фиддонты иу хай фӕкъуыввитт кодта. Куыстытӕ кӕронмӕ нӕма ахӕццӕ сты, афтӕмӕй заказгӕнӕгӕн йӕ къухы балӕууын кодтой кӕронбӕттӕны гӕххӕттытӕ, цас уыдис, уымӕй бӕрзонддӕр ӕргътимӕ. Афтӕмӕй 361 мины ӕмӕ 271 сомы цы фесты, уый фыццаг ничи бамбӕрста. Фӕстӕдӕр фырсӕрӕн разамонӕджы рохтыл барады кусджытӕ ӕрхӕцыдысты. Ныртӕккӕ азымджыныл байгом кодтой уголовон хъуыддаг цӕстфӕлдахӕн миты тыххӕй. Уголовон кодексы уый у 159 статьяйы ӕртыккаг хай.